Kajo nanu kejing'u ene nemisi paa kajo pa memusi naa ng'amuni. Kajo alotu emuatata enkiti lusie najo emuatata oo ntare idipa naadi duo ninche ataa kirrabirrabita tiong'ota mekure paa ninche aitoki aipung'oki. Naareu ilotorok ometaba anaa naipung'okinye esenta nemayiolo duo nanu amu ijo katushumari amu kajo piinyiaya enkijape endaalo. Naa kaosh ake enkokirrding'ai nang'amu teidialo naosh enkae nang'amu teidialo naosh enkae nang'amu. Ekinkwatu naa enoose osilalei amu ninye esidai ashu enoltarakwet nintayu orpiron loreteti ashu intayu likae oji ologumati amu ketii naake ena duo irkeek nikiyiolo ajo kitayu enkima. Ore ake piintayu nipik irmur loloitiko aitudup Lotoito. Ee nipuku ake pee intudup nipik irkeek nibung. Ninye apa enkibiriti nikiata iyiook irmaasai. Enkibiriti ormaasai ina. Ining nikibulu taa taa kitayiolo ina style tiai kitayioloito etaa kiarr tenaa erogo niarr tenaa enkitojo niarr etaa kulikae ringan kiata Ilepa taata. ilepa naa kelo naa enkolong naatara ilotorok duo oleng Zamu oshiake iyie iruturu nijo iyie ore kulo naijo najo oshiake. ofyo ofyo etaa ofyo ofyo ake paarut Nijo emadala apa oleng naaponu doi oshi arik enaang olmaitai. Ore pee aarik enaang olmaitai naapuoi airagie eji amu ore inakata muj nemeeta ewueji naima nemadamu ata enkang nairaga. Eton ake adamu naa kayiolo enetiu osaai apa eji ina murua apa. Eton ake iyiolo osaai? Osaai, karik ake oltung'ani mpaka najoki ena murua apa ina nairagieki ara kiti. Nikipuo airrag ewueji neji Endonyo Narashe tende wueji. Ijo keeta irpayiani enkang oo ntaleng'o neeku ore naa apa pee ejing'i pee eimari inkang'itie oo ntaleng'o neton orpayian teine. Eton taa duo eloito esafari dukuya kake lasima pee egila esafari metang'asi duo aokisho amu osirua. Ore naa sii nanu duo naatipikaki enda aji natii enkayioni nikirisio nikipuo aaboita. Naajoki enkayioni mamus ajo kaadol amu ore kulo otorok otii ena mala naa taata kirut. Ataa apa oltung'ani laaretoki. Asi paa kijo maape arut. Naa ore naa ena rutoto mikira sii ng'eni oleng, ekijo maape aremu inaishi teng'usidi nemeremu naa eng'udi eshortot nayieu duo naa oeshet. Neng'as ninye are ayietaki eng'udi emala neyietaki neyietaki newuaku ijo keure ilotorok. Nejo aiko inji aing'uraa eitu erem inaishi najoki ntasho amu ijo eminteu iyie. Nareu ake nanu omaturuko olchangaro mashomo aitabaiki osiadi le mala. Paa kajo awuapu eng'udi idipa ilotorok aatusuyie eng'udi. Nejo ilotorok puk netii duo olorere atoni tiauluo inkituak aaripisho. Basi neng'as aiperriperrinye ina ayioni toltiren eitu ninye elo ninye ilo teine. Nidipaki ilo teine. Nidipaki ilo teine naipung nanu naya enkutuk aji najing aji natii entaloishi najing taa enkaji naa kemisimis naa kiba ilotorok ewueji nemisimis neeku keman ake tekutuk ajo naton ake agira aifikiria kulo otorok aifikiria aifikiria matejo neidipa aidapasha nkituak ekuotu ninye ng'otonye ena ayioni neshuraki taa doi ninye alotu melelek naa dii enkiyo Melelek oleng ai melelek. nelotu ometejo maitanang'a ilotorok ena kiyio enye nedumu niterreyie dii ilotorok ai etara dii esiasha Ai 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 etara taa ninye. Etara dii esiasha Nedumuni taa enaduo ayioni aakuetie kenya enetii enkare, nerita ilotorok tenebo o ng'otonye. Naton ake nanu najo ijo katon doi maibooki ilotorok enkaji. Eji amu kajo nanu kejing'u ene nemisimis paa kajo pa memusi naa ng'amuni. Kajo alotu emuatata enkiti lusie najo emuatata oo ntare, idipa naadi duo ninche aataa kirrabirrabita tiong'ota. Mekure paa ninche aitoki aipung'oki. Naareu ilotorok ometaba anaa naipung'okinye esenta nemayiolo duo nanu amu ijo katushumari amu kajo piinyiaya enkijape endaalo naa kaosh ake enkokirrding'ai nang'amu teidialo naosh enkae nang'amu teidialo naosh enkae nang'amu omeshomo aitashe tesenta namaniki aipung'oko osenta naa keji kainyoo doi Najo lotorok aarita iyiook. Natang'oro duo naajo nkulikae atua nkiyiaa. Asi. Ore naduo kituak Ayia. eteyietutuo ninche nebau iladuo moruak lenaduo ang naa toonchot oolalem ekuatuni eteyietuoki doi naa keji apa neji lotorok lotorok nerinyo olorere neeku ore peeji nejia nibelekenya irmoruak. Ayia. Ajo nanu kiponu ade aapuo aajing enkang saa tomon aare Ayia. eshomo ilotorok aatoni. Ore ina aji nebik inkolong'i uni itu aikata ejing aamany etiripaitie apa. Ore ake ekenyu taa oshi imbung iyiook teine naariki taa oshi nitoki aapuo airragie ewueji neji Majimoto. Nekenyu aitokini adumu naitadoori tosupuko nepuo airrag ewueji neji Naikarra. Naa toonkejek ake ipoito? Toonkejek ake kipoito. Nekenyu adumuni too Naikarra nikipuo emboda Tanzania o Kenya. Enkang apa naaduo naariki enaang olormaitai. Asi nikipuo taa atoni teine kake ore ilo ari muj mekure apa enyikaki ilotorok. Neton daa apake aya empiding. Mekure apa aisho emurt ashu aiko inji neton atii impurdat atua nkiyiaa apa natupurdakinote. Nabik ilo ari aa ore moruak ilotorok netaa naa nkishu atii. Ore paayakini inaishi naing'ataa. Amaa duo piiloito enaang? Iloito enaang alo aas ai iloito duo anaa. Enkalo apa duo aramatisho. Oo ee. Inoshi kera duo naapuoi aibung aitaa duo inkaik. Ee. Oo duo aaku enkaina. Meeta apa enaang inkera. Alo aiteru airrita nkishu inakata. Naa olee kajo doi ninye malaria aishua kajo ilapaitin imiet ake aishua anaa oong'uan. Ee. Naiteru arasaki ilotorok anyaaka aitieu. Inyaaka airish. Ee pae. Ore enkitieunoto naewuo aitieu. Neyieu taa ilotorok eneitu eigil amiru duo. Mpaka saai. Mpaka saai ata enerisha aikaja. Neeku taa kipuo taa apa ina kop ore taa ina kata amu empoda kitii ore neng'as aaponu olderkesi kidogo. Ore ake pee kibik tolderkesi kuti apaitin aare ore enjuko nikitushukote nikijing atua Tanzania. Pii. Pii nikipuo abik tina kop natuudi iyiook kuna kiyiaa. Tine wueji eudi intae inkiyiaa. Te Tanzania. Tine lelo keek lina kop kitajarunye iyiook kuna kiyiaa. Ayia. Ele shani oji osilali paa olailupai. Kai doi apa eikoni teneudi enkiok duo? Naa pee eudi iyiook naa enkalem. Enkalem naa ore duo amu ing'as ore mitubulua naa duo kidogo ina toki dii ing'as duo atemie ilala alotu duo igira duo apa alotu aing'oru emurata. Nijo ai mayieu ninye kwanza nang'asi aud inkiyiaa amu ijo atodua duo enkayioni nikirisio naudo inkiyiaa natii enda ang. Ashu enatii kinoto duo nkayiok too nkishu naa keudo nena ayiok inkiyiaa. Neeku mpaka naaudi niyooki oltasat. Papa kakuyia kayieu nanu naudi inkiyiaa. Papai kayieu ata enaa olieking'a papai kayieu naudi inkiyiaa. Nejo shomo yau enkalem. Ashu totona tene amu ijo ore apa oleng'oti naa irkeek duo ake oyauni olua otonie orpayian. Netii enkii nalakua naishore orpayian. Etii ake ine. Etii ake ine. Neeta apa orpayian enkalem oo lashumba. Nitayu ena alem enye nitoosh enkii. Kuna oshi naaponieki intokitin. Kuna naaponieki intokitin. Amu keji apa enkalem oo lashumba. Neyau enchoni. Paa ninye kipetoki ena segerua aigaraki. Paa ekingeru tena alem aitayu orkaba. Ore duo peetoni intiu amu kemimpaya sana meeta emion naba nejia. Oleng. Nikintoki aitoki enkae. Nijoki ake iyieu nikiudi pokira are nijoki ashu ijoki ai kang'as alotie ena nabo. Amu ijo kaiwesa. Ajo kaishi mekure aitieu enda kwasa. Ayia. Ing'as alo duo tenituudo pokira are. Ore pee kindipi amu kewo naadii oleng neyauni ereko oorkokoyo. Paa ninye epetieki. Ina apa najo irmaasai mudui. Nepetieki aelie. Ninyototo alo ilo nkishu. Kake aning ake ajo ore kulo ng'arng'ar ekiya. Ekiroshi dii ena kuna aloli. Ore taa taisere subui neponunui aarrarru ena reko nepiki duo enkiti shata emisikioi enkiti pulali. Neeku taa kuna misigii ing'as apik nintayu tedekenya nintuku toonkulak ilo duo olchani duo lorbaa liata ajo sinanu naa piilo ayiolou ometaa naa kitokini dii ajo iyie tenakata naa keeta olchasimbo amu kesioki iloitorok nintayu taa ajarijaru eji ore ake piintayu taata ena kiti shata nintoki apik esapuk tena nekenyu taisere nipik enkae sapuk ometaba anaa nesapuku nkiok ometaa inji eba nipik neeku idung ake airiyie enkulale nipik Nipik. Nikijaru taa nkiyiaa nejia. Netii taa loodung'o nkiyiaa oinyala duo. Kelo ake ometudung'oyu. Kelo ake nedung'o aaj. Etii iltung'anak oodung'o nkiyiaa naa keya nedung'o likae pokira are nitokini aarip. Naa enedung olikae nabo neripi. Naa Naa sidai. nyoo eripieki? Eusi ake keetae ake eusi mpito. Enkiti usi. Neudi ake aatipika anaa Kedu ake neng'asi ake aadung. Aadung metaoyu, adung imbat. Amu ketaa naa irpirda, nedung'i ake tenaa lele pirdai nedung'i tenaa lena paa kitapaashi inji paa keripi tosindano. Neripi mibung'i osarge ena pito. Nitokini aing'oru enkiti palani olchoni amu kekinyuni naa oshiake impala toolonito paa kitashali paa kirinakini. Anaa ore apa dii ninye inakata amu meetae dii apa ninye osindano kepiki irkiku negilakini irkiku naaji akeyie loolerai negilakini nibung'ie osarge paa kirinari tena toki nebik metaba anaa nishiu neng'ababunye ena palani openy nepuku irkiku oopeny. Neripa enkiok nintoki duake ajaru anaa vile nigira duake ajaru ajaru kiasi kitoki duake asapuku aya amu eji ore naa apa nkiyiaa naa kunen kulo onito duo ooponu kulo ore apa piining eji kebebek irmaasai kunen naa kesipa ore piilo aing'or iltung'anak oota nkiyiaa naa kebebek kunen kebebek kunen nebebek imur naa kulo onito. Neeku naa ore taa peelo ina step taata aishiutua nkiyiaa itipika nkulale nintoki ajo sinanu piilotu alo ayiolou niata naa kuna kuna kulie etii irkiku ashu amuna amu irkiku ipikita nkayiok kwanza neeku taa ena step duo nikiponunui aamuratie. Kiponunui aamuratie. Nintoki ayieuna indipe taa enda nintoki ayieuna ira olayioni sapuk eetae naa apa ereko neeku duo eng'asi aitoki anya ereko ishet irpapit ijo kenyaakaki aapushu ijo ketaa murrani iteruni etaa dii ing'uesi sapukin eeri etaa dii kelo neer ilayiok ing'uesi tukul sapukin ilarroi munyi doi amu keetae munyi inakata ade apa munyi narook neeku doi kearareki sininche amu meeta enemetii keoru ilayiok nkishu ilowuarak keer ilowuarak metaa dii ilayiok sapukin nitoki aaku olamayiotiti ninche negelu mpikasin nelotu aaku emurata ore taa peelotu aaku emurata neeku duo piiyieu emurata ninteru aomonu emurata ashu ing'as aar imotonyi. Ing'as aar imotonyi niruj, aar imotonyi niruj niyau ake ang naa kelo taa nitulikio paa Neeku kedoli ake duo eeta nitodua kenya oltasat. Ajo kainyoo doi ina emotonyi paa kai doi inkunita imotonyi nejia kajo kaamurati doi. Ore netii taa iloiba oojo nturrai imotonyi amu mikimurati. Eton elakwa erishata Eton elakwa. Eton elakwa. Naa ketii olayioni onya aiturraa neton ake ninye aar. Neton ake aar neeku keruja ake kuna Keruja ake neitoki agiroo nepik erishata orbene kepik amu keetae irbenia lorkarash nipik ake orbene obo enaa enapiro. Metaa ore emotonyi orkuniyia etii metaa kebore orkuniyia. Yar dii motonyi enkalusu.